ก็คือการล่มสลายของสหภาพอะไรโซเวียตเก่งมากพอล่มสลายคือพอไม่มีการขัดแย้งในเรื่องของสงครามเย็นเนี่ยประเทศต่างๆในโลกเนี่ยก็มีการกระชับมิตรโดยการทำอะไรมากขึ้นค้าขายใช่ไหมขายของกันอ่ะก็มันไม่ต้องสู้กันแล้วขายของกันดีกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยและเป็นตัวผลักดันที่ทำให้อินเดียเนี่ยมีนโยบายนี้นะแล้วก็ต้องการที่จะร่วมมือในด้านต่างๆกับหลายประเทศในภูมิภาคนะฮะทีนี้อาจารย์จะสรุปที่เขียนบน PowerPoint เนี่ยไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่าข้างหลังเห็นหรือเปล่าหรือไม่ได้ดูเห็นหรือเปล่าข้างหลังเห็นนะทีนี้อาจารย์สรุปเลยว่าเอาเฉพาะแต่ว่านโยบายเนี้ยที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศในภูมิภาคเรานะก็คือยังไงพฤติกรรมตอนนี้ของอินเดียเนี่ยเริ่มข้อหนึ่งเริ่มที่จะให้ความสนใจนะกับประเทศในภูมิภาคมากขึ้น SEA นี่ Southeast Asia ของการค้าใช่ไหมกับประเทศในภูมิภาคเราใช่ไหมฮะอันที่สามก็เกิดการร่วมมือในเรื่องของความอะไร security เรื่องอะไรความมั่นคงนะทีนี้ความมั่นคงเนี่ยก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของอะไรการต่อต้านผู้ก่อการร้ายแล้วก็อะไร piracy คืออะไรเคยได้ยินพวกโจรสลัดไหมพวกโจรที่อยู่ในพวกต้านน้ำพวกโจรสลัดอันนี้มันเป็นประเด็นใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากมีการล่มสลายของสหภาพอะไรโซเวียตนะหรืออาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของนาร์โคติกส์คืออะไรปรับตัวเองใช่ไหมให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่หรือว่าแก้ปัญหาประเด็นใหม่ๆใช่ไหมคะคราวนี้ลงละเอียดย่อยไปอีกว่าไอ้นโยบายเนี้ย Look East Policy ของอินเดียเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องยังไงมันเกี่ยวข้องยังไงกับประเทศไทยเรา BIMSTEC มาจากอันนี้ Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation คือเป็นการร่วมมือนะในเรื่องของเทคนิคแล้วก็เศรษฐกิจนะประเทศที่ร่วมอยู่ใน BIMSTEC คืออะไรคือใครบ้างมีบังกลาเทศอินเดียเมียนมานี่อะไรพม่าศรีลังกาไทยเนปาลภูฏานและไทยหมดแล้วทีนี้อาจารย์ทำอันนี้ตามทันไหมข้างหลังจดทันไหมหรือไม่กะจะจดที่อาจารย์ทำสีดำๆเนี้ยเราเห็นไหมสีดำๆในอินเดียกับไทยแลนด์เนี่ยคือเป็นประเทศที่แอคทีฟมากที่พยายามผลักดันให้ BIMSTEC เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรคิดง่ายๆประเทศไทยกับประเทศอินเดียเนี่ยทำไมต้องการอะไรเน้นในเรื่องการค้าอันนี้นโยบายของ BIMSTEC เนี่ยจริงๆมันเริ่มถ้าในรัฐบาลไทยเนี่ยเริ่มในส่วน2และถูกผลักดันโดยมากนะในช่วงของรัฐบาลไทยเนี่ยทักษิณโอ้อ่านภาษาอังกฤษเก่งจังมากเดี๋ยวจะเรียนภาษาเยอรมันต่อใช่ไหมเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันนะถามว่าและอินเดียล่ะมองพวกเราว่าอย่างไรอินเดียเนี่ยเห็นว่า BIMSTEC เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะโปรโมททำให้เกิดโปรโมทนี่อะไรสนับสนุนใช่ไหมสนับสนุนในเรื่องของอะไรความสัมพันธ์ที่มันอะไรใกล้ชิดมากขึ้นกับประเทศไทยค้าขายอย่างเดียวเลยพวกเรากับเขานะและในขณะเดียวกันอินเดียเนี่ยก็มองอาเซียนเป็นเครื่องมือเหมือนกันที่จะทำให้อินเดียเองเนี่ยกับประเทศทั้งหลายทั้งปวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจ
จะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้นเก็ตหรือยังประเด็นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขอให้ดึงแต่ว่าเมนพอยต์ออกมาให้พวกเราตั้งคำถามไม่ต้องกลัวว่าจะต้องถามเป็นภาษาอังกฤษใครที่เข้มแข็งทางภาษาอังกฤษออกมาเลยแสดงความกล้าหาญออกมาตรงนี้ได้แล้วถามเพียงก่อนนะคะเอาอย่าตื่นเต้นเข้มแข็งกันหมดเลยเหรอหรือใครที่อ่อนแอทางภาษาอังกฤษแต่มีคำถามนะเขียนมาแล้วก็ยกมือแล้วเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเดินไปที่โต๊ะแล้วก็เอามาแปลให้นะคะอันนี้ท่านก็ยกมือได้เลยนะครับหรือว่าส่งคำถามมาข้างหน้าให้จากเราไทยก็ได้นะครับอาจารย์จะทำการแปลให้ถ้าเรายังไม่มั่นใจนะครับแต่อาจารย์คิดว่าพวกเราลองพูดภาษาอังกฤษดูก็ได้นะครับโปรเฟสเซอร์ก็ยินดีที่จะตอบในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่แกเพิ่งบรรยายวันนี้นะครับขออนุญาตถามเป็นภาษาไทยขออนุญาตถามโปรเฟสเซอร์บุ๊กเป็นภาษาไทยนะคะอาจารย์ปวงชนแปลให้พี่ด้วยประเทศอินเดียเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความหลากหลายและความแตกต่างด้านชาติพันธุ์อันนี้มันจะไปเป็นอุปสรรคต่อ Look East Policy หรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ Okay, Professor Wu, when we look at India, it seems like we see pluralism, we see the multi-ethnicity, and diversity, and it is possible for us to analyze India as the pan-Asianism because if we look at India, we see pluralism and diversity. Even in this country, in the domestic politics, there is diversity. It is impossible for the global or even for the regional area to have the common value such as Asianism. I guess one of the major issues struggle talking about identity and culture. But when we are looking at issues or methods when compare, what India can offer in this direction is our multi-dimensional set of instruments how to deal with ethnic and religious conflicts. It might be something like a model to export to other Asian countries. If you look on the history of India, which kind of strategies they apply, they're really successful in creating new states along language borders and early since the 1950s helped to reduce a lot of ethnic language conflicts. It was, for example, one of the major conflicts in Sri Lanka for the breakout of the civil war, and there was a major issue for the breakup of East Pakistan, Bangladesh. So this is one issue which might be interesting. The second issue is how to deal with religious conflicts. There were in India offers quite interesting instruments to something like reservation politics, which guarantees the minorities a lot of security space, which helps to reduce this conflict. And this might be interesting for our Asian countries. Here in Taiwan, we have also some religious conflicts with your นะครับก็สั้นๆแล้วกันนะครับบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับแล้วเขาพยายามมองในมุมกลับกันว่าถ้าเรามองอินเดียเนี่ยแน่นอนเราเห็นความแตกต่างใช่ไหมครับความขัดแย้งแต่เขาได้มองในมุมกลับกันว่าบางทีเนี่ยอินเดียก็เป็น case study หรือกรณีศึกษาที่ดีที่สามารถจัดการกับปัญหานั้นได้ในระดับหนึ่งนะครับมีความหลากหลายทางภาษามีเป็นพันภาษาแต่เขาอยู่รวมกันได้ยังไงในระบอบประชาธิปไตยเขาก็มองว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นจุดดีและจุดเด่นที่เราต้องเอามันมาใช้นะครับอย่ามองในแง่ negative และมองในแง่ positive ว่าใช้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็ไทยเราเองก็เจอปัญหานี้อยู่ด้วยทำอย่างไรที่จะจัดการกับปัญหาความขัดแย้งและความแตกต่างนะครับตรงนี้อินเดียเป็นโมเดลที่ดีในมุมมองของ Professor Wu นะครับเดี๋ยวคำถามต่อไปจาก
ท่านอาจารย์รามก่อนกันนะครับ I like to say I appreciate this presentation so much and please to Professor again. Okay, as everyone knows, South Asia has been the important area for a long time. We know South Asia in the name of Sindhu civilization and Aryan civilization, and then the brain could control South Asia and divide to a lot of countries. I want to ask you some question about the country in South Asia as Bhutan. As we know, Bhutan has been the monarchy country for a long time and change to the democracy right now, and I want to know about this. And after question, I want to know if you can focus to Thailand, the connection between Thailand and India. Please point to this question. Important issue. But back now to Bhutan. Bhutan is a very interesting country in terms of its own monarchy. If you link monarchy and democracy in Bhutan, we can actually say something like a top-down model of democratization. It looks a little bit weird for an outsider. If one observes how the Bhutanese monarchy tried to implement democratic elements, it's actually a process which takes 4 or 5 decades. This is about all generations made a little step to implement, like the National Assembly, that was like a royal council, and now that recently election. Interesting is how the Bhutanese people react to that. Actually, they are very suspicious about democracy. They want to maintain, both of them want to maintain status quo, in particular this Trupka elite who belongs to the majority in Bhutan. So Bhutan is a homogeneous country. Actually, you have to make a division between 3 ethnic groups, bigger ethnic groups. Sure, there's some classrooms in the south of Bhutan, which is more or less linked to the Nepalese immigrants. There are other approaches that in this area in southern Bhutan, you're a lot of, I don't want to say resistance, but there were something like you build up from democracy from below. But otherwise, one could say it's Bhutanese monarchy is in this direction very modern, very open, besides some other issues which I don't want to emphasize here, come from their own culture, politics, so there's also some dark sides in Bhutan, and some time or later after this topic to talk about this. Those interesting to observe, in particular now there's a new constitution which is allowing political parties, sure with agreement of the monarchy, king, but Bhutan is in an interesting way towards democracy. How far one can let this concept of democratization travel to Thailand? It's an interesting and big issue. I'm not sure if it's fixed really just in case, or just have to focus on the geographical dimensions, and so it's really hard to compare both countries, but it's definitely a field for future research. And I think that's over in South Asia and Southeast Asia. So I hope I answer your question, but I'm looking forward to talk more about this issue. ครับอาจารย์รามก็พยายามที่จะตั้งคำถามนะครับว่าในกรณีอย่างประเทศภูฏานเนี่ยที่มีระบอบสถ
ถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกันคล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยพอจะเป็นกรณีศึกษาได้ไหมในการเปรียบเทียบเปรียบเลยนะครับอาจารย์บูก็บอกว่าไม่ขอลงไปมากกว่านี้นะครับเพราะมีประเด็นที่ละเอียดอ่อนโดยเฉพาะพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยแต่ก็ยกตัวอย่างในกรณีของประเทศภูฏานที่มีเอกภาพในเรื่องของเชื้อชาติมากพอสมควรนะครับแม้ว่าจะมีชนกลุ่มน้อยอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยประเทศเขาเนี่ยมีความเป็นเอกภาพสูงนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าโดยภาพรวมจะเป็นลักษณะของท็อปดาวน์นะครับก็คือว่ามีการใช้อำนาจจากเบื้องบนในการสร้างประชาธิปไตยนะครับแทนที่จะเป็นจากมาจากด้านล่างเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มีแนวโน้มมากขึ้นที่คนในส่วนที่เป็นคนชนชั้นล่างเนี่ยเริ่มที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยมีการเปิดเสรีมากขึ้นเขาก็ย้อนถามกลับมาตรงนี้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับบ้านเรานะครับที่จะมีการเปิดโอกาสมากขึ้นให้มีการถกเถียงนะครับแล้วก็กรณีศึกษาในกรณีของประเทศภูฏานเนี่ยที่เป็นท็อปดาวน์เนี่ยบ้านเราเป็นอย่างไรนะครับประชาธิปไตยมาจากด้านล่างขึ้นด้านบนหรือเปล่าหรือว่าจากด้านบนลงสู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับต้องไปคร่าวๆจากที่อาจารย์บูได้พูดไปนะครับคำถามมีเยอะพอสมควรทั้งในส่วนของคำถามที่ในส่วนของกระดาษที่ส่งมาแล้วก็หลายท่านที่อยากจะพูดเองนะครับเดี๋ยวผมเอาในหมวดอาจารย์ให้หมดก่อนละกันนะครับไม่รู้ว่าโปรเฟสเซอร์พอลจะถามหรือเปล่าครับ Yeah, I can speak in English first, and then I will try to translate it in Thai. And if I have a problem, maybe someone can help answer it. I have a question. India is known for having this wonderful democracy, and yet at the same time, India's foreign policy of late towards Burma, Myanmar, has been one of collaboration with a military junta. It seems ironic that a democracy would be cooperating closely with a military junta. And so what I want to ask is, why did India change its attitude toward Myanmar from sort of one of policy of ignorance to collaboration? And I'm going to translate this if I can. India ประเทศอินเดียมีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าประชาธิปไตยของอินเดียมีพันธมิตรเศรษฐกิจกับรัฐบาลที่อยู่เมียนมาที่เป็นรัฐบาลทหารอันนี้มันแปลกมากประชาธิปไตยกับรัฐบาลทหารจะร่วมมือกันมากเพราะฉะนั้นอยากจะถามว่าทำไมอินเดียต้องเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศสู่เมียนมากลายเป็นนโยบายแบบพันธมิตรแบบนี้เข้าใจไหมครับ Yeah, Paul, I'm very grateful that you raised this question because it's also an issue which is troubling me. But as to having a look on India-Myanmar global relation, actually, Myanmar, or the relationship of interaction with Myanmar, was the first step which India did. After previous years, it sounds a little bit weird that India, in particular, the decision maker from a certain faction, claim to be this, I call themselves, not officially, it's my own personal description of them, the secular democratic states. But this is a particular feature of Indian political leadership, I call it ambiguity. So they're really flexible in dealing with various factions. Today they're enemies, the next day they're friends. So at the same time, with those kind of relationships with our country, with certain political group. So how was the development of the Indo-Myanmar relation? We have to say, at the beginning they were quite, I don't know if it's a tense relationship, but there was some critical elements, in particular because India was the host of a lot of dissidents and democratic opposition. India allowed these people to
start propaganda work from India. There were famous broadcasting activities to make the world more or less the parliament aware about this obstacle of their own military junta. Nevertheless, India starts, according to all the points I mentioned today, to develop a relationship with Myanmar just because there are very, very serious reasons because they have to do that. At first, you have to see that India and Myanmar share a land border of 1,600 kilometers. And in particular, this is a land border which is very open, is prosperous, and in particular India's region like the northeast, which has a lot of troubles with insurgencies and terrorist activities, which were supported from Myanmar. And this made India aware of the necessity or the need to talk with Myanmar. That basically the idea is better, instead of fighting the military junta, work with them together and then there's a chance to change things. In addition, this China influence in Myanmar is really a great concern for India. One is the fight in terms of energy resources. And second, China started to build up various infrastructure projects in terms of roads, railways in Myanmar, from China to the south, to the Indian Ocean. In addition, China starts to support some security facilities, in particular ports in Myanmar, which might be also used for Chinese naval activities. This in front of India's home, this makes India quite uncomfortable. There are some other minor problems, for example, I don't know, you know, the Rohingya is a minority in Myanmar, and then now a lot of them escaped India, and this is a big issue for India, which has to be solved, and this is only possible if one talks to this government in Myanmar. So, this was why India started, for some reason why India started to negotiate with Myanmar. And the next thing is Myanmar is the only land access to Southeast Asia. โอเคนะครับสั้นๆนะนิสิตฮะ One thing is the reason for Myanmar, India talks with Myanmar is in front of their door. It's nice four-lane highway, actually also part of this negotiation. ครับโปรเฟสเซอร์พอลแชมเบอร์นะครับตั้งคำถามที่สำคัญมากอาจารย์ก็เห็นด้วยแล้วก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันเวลาที่ดูที่เว็บไซต์วิกิพีเดียเพราะเราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลอินเดียกับพม่าที่มันมีความยอกย้อนลักลั่นใช่ไหมครับเพราะตอนแรกเนี่ยก็ต่อต้านรัฐบาลเผด็จการทหารใช่ไหมครับแต่ต่อมาปุ๊บเนี่ยเมื่อการเวลาเปลี่ยนไปก็กลายเป็นว่ารัฐบาลประชาธิปไตยของอินเดียเนี่ยดันมาซัพพอร์ตมาสนับสนุนนะครับรัฐบาลเผด็จการเพราะอะไรนะครับโปรเฟสเซอร์วูฟเนี่ยก็พูดสั้นๆ3ประเด็นนะครับว่าประเด็นที่1เนี่ยเวลาเรามองอินเดียเนี่ยเราอย่ามองมันในแง่ของความที่มันตายตัวมันมีความยืดหยุ่นสูงโดยเฉพาะในส่วนของรัฐบาลนะครับมีความ flexible สูงและรัฐบาลเองก็พร้อมจะปรับตัวเข้ากับนโยบายต่างประเทศที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดในการเมืองระหว่างประเทศนั่นคือประการที่1ประการที่2เนี่ยชายแดนระหว่างพม่ากับอินเดียเนี่ยก็มีอาณาเขตดินแดนที่เชื่อมติดกันเนี่ยเยอะดังนั้นเนี่ยภัยคุกคามมันชัดเจนใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามมองนะครับว่าในตัวประเทศอินเดียเองเนี่ยก็มีคนที่เขาต่อต้านเหมือนกันนะครับว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับเพียงแต่ว่ารัฐบาลอินเดียเนี่ยก็ต้องตอบสนองนโยบายหลักของเขาก่อนเพราะว่าเหมือนที่โปรเฟสเซอร์บุกได้บอกคือพม่านั้นเนี่ยอยู่ติดอินเดียมากๆเลยนะครับก็เหมือนเป็นประตูหน้าบ้านเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหากันเนี่ยก็จะกระทบอินเดียมากมายรวมไปถึงประเด็นสุดท้ายก็คือว่าชนกลุ่มน้อยชาวพม่าเองเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในประเทศใกล้เคียงกับประเทศอินเดียด้วยอินเดียเองเนี่ยก็ต้องเจรจาร่วมกับรัฐบาลพม่าทางเดียวที่ทำได้ก็คือต้องเปิดประตูเจรจากันก็อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าเป็นการให้ความร่วมมือกัน
นะครับแต่อาจารย์คิดว่าประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นการมองการเมืองของประเทศในแง่ของความเป็นจริงนะครับแบบสัจจานิยมนะครับมองว่ามันมีภัยคุกคามมากขึ้นดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็นพันธมิตรกับพม่าเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งในการรักษาถ่วงดุลอำนาจไว้โดยเฉพาะในกรณีของประเทศจีนนะครับที่เป็นมหาอำนาจที่เพิ่มอำนาจมากขึ้นนะครับเลยมีคำถามอยู่พอสมควรในส่วนที่เป็นกระดาษที่ส่งมาเดี๋ยวยังไงเราคงรวบรวมคำถามที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ถามโปรเฟสเซอร์บุ๋มทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวให้อาจารย์อรไทยได้ช่วยแปลนะครับคำถามที่มาในรูปของภาษาไทยนะครับมีสิทธิ์ที่จะถามเชิญเลยครับ I had to add one more. It's not undiscussed in English. The discussion happens behind closed doors. In India, we do the policy now, but we don't talk about public. We don't talk about negative things about Myanmar. We don't talk about Tibet. We don't talk about other critical issues. Only behind closed doors, this is the new policy. But there are critical discussion going on this. So they try to avoid the issue. Yeah, they try to avoid poor risks in new relations. นิสิตนะใครมีคำถามอีกเมื่อกี้เห็นนิสิตด้านหลังเนาะมีคำถามเยอะแยะเลยยกมือแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเดินไปเก็บกระดาษหรือว่าถ้าใครสามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้ก็แสดงตัวและกล้าหาญเดินออกมาลูกอยู่ตรงไหนอ้าวยกมือใครไม่ได้เอาใครก่อนเบียร์เดี๋ยวถามเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเดินเอาวิทย์ก่อนแล้วก็เบียร์นะแล้วระหว่างนี้เนี่ยใครมีคำถามเนี่ยส่งกันเข้ามาแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปพักทานข้าวนะคะเขาทำเป็นภาษาไทยผมจะถามว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับนโยบายลูกอีสของอินเดียเนี่ยสามารถที่จะสร้างความแข็งแกร่งและความร่วมมือได้ภายในภูมิภาคแล้วก็สามารถที่จะร่วมมือกับจีนได้ครับก็เท่ากับว่าสองประเทศนี้จะเป็นมหาอำนาจภายในภูมิภาคหรือไม่แล้วคำถามว่าบทบาทของสหรัฐอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นไปในทางใดที่จะรักษาความมั่นคงอำนาจตัวเองไปให้ได้ Good question คือเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามเช็คก่อนว่าสิ่งที่อาจารย์เข้าใจเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เรากำลังถามหนึ่งก็คือว่าเราเห็นว่าจีนกับอินเดียพยายามเข้ามาเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้เราก็เลยมีคำถามว่าแล้วในการที่จีนกับอินเดียเนี่ยพยายามเข้ามามีอำนาจเนี่ยมันไปมีความสัมพันธ์หรือเป็นอุปสรรคต่ออเมริกาหรือเปล่าใช่ไหมส่งผลกระทบต่อบทบาทของอเมริกาอย่างไรบ้างและอเมริกาควรต้องดำเนินทิศทางประเทศในความเป็นมหาอำนาจอย่างไรต่อไปครับ So the student asked if China and India can really have a close relation, and that would mean, you know, the more influence in this region, right? And it's going to become a really great power, not only in the region and around the world too. And how these, right, the cooperation between China and India would affect the power of the U.S. Yeah, this is really good question, and it's not easy to answer. First, there are various circles of relationships involved. I mean, one thing is rapprochement between India and China is really on a good way. People, as I mentioned, the border issues recently, a lot of them are settled now, but still, there's still a lot of tension and problems which we have, like Taiwan and the Southeast Asia, fight for this resources, and I mean there's still enough trouble. And what's going on between India, China, and the United States? And officially, they're more or less a very oblique relationship. I think behind closed doors. I
don't want to say that they are friends, but you have to think on that. Who's the greatest donor of the United States? China. There was a famous, well-known journalist who wrote once an article, I think 1 or 2 years ago, the Chinese Prime Minister was visiting the United States, and Bush was refusing to give him an official state act. So, and the person who overtook this was then Bill Gates, and this journalist was then, yeah, if my biggest money giver donor is coming, so I would give him 2 state acts. So, which means actually how strong the United States is dependent on China. So I don't think that there will be really serious conflict between those states. I'm more afraid in this direction. We should think on how China and the other relationship will develop. It's more important, my personal opinion, how China will develop in the future, in particular the domestic politics that are going on there. If you have a look on the Chinese history, China is a country of revolution. And I'm a little bit afraid that China will solve this problem by themselves. So, which means that the biggest threat lies in China itself, that there will be some serious problems to keep the state together. So basically you're seeing that the close tie between India and China would less likely to happen? I mean, like... No, there will be no, I guess there will be no change. They will continue on this path because both countries, there's a famous slogan I think I wrote down on my little handout. I mentioned today in my talk this famous slogan, Hindi Chini Bye Bye. It's actually a word game. Hindi Chini Bye Bye means Indian and Chinese are friends. So in the 50s, 60s, it's changed suddenly to Hindi Chini Bye Bye, and it means the English term of goodbye. And now they're talking about Hindi Chini Bye Bye in terms of buying things, in terms of having good economic relations. So, and both countries are keen on that, and they will continue because they know that it's not anymore possible to risk these relationships. And China is also aware of the fact that there are own terrorist threats, in particular in the northwest. Some provinces which are currently under attack by Muslim fundamentalists. So there's not a lot of common issues. In particular, China is now more or less retreating from Kashmir. I mean, it's supported normally Pakistan in terms of the Kashmir policy, but now they see China realized if they support longer Pakistan and Kashmir in particular extremists, it has serious impact on their own country. So I guess there will be perhaps not the best friends forever, but strategy. Yeah, strategy, mutual friends. And in terms of US, it depends. I don't think they like to retreat from this area, but and there are so many involvements now in Iraq, Afghanistan. So this is more a question how long they can maintain. so the close tie between China and India, in your view, wouldn't have a ramification for the U.S. anything in the world. Is it? I don't like to answer this question this way. I would say they're more complementary. I mean, sure, if the United States losing influence is not deliberately now by new China-India alliance, it's just because India and China are so growing and they will get automatically more influence. So you see that, both... But it's not a proactive policy to get now. We have to get rid of the United States and Southeast Asia. So you're seeing that China and India cooperation would actually be beneficial for the U.S. too. Yes, I guess more is the index, the various circuits which we had in the past are more or less coming together. Now we have, I mean, what's happening is India, there's Pakistan, China, axis is more or
less weakening. We have a closer relationship between India OS, which was more or less the entrance card for India to Southeast Asia, and all know that I guess it's a little bit more circle like China, ASEAN, India plus US. คือ This will be the new future. อาจารย์จะพยายามสรุปนะครับออกมาเป็น2ประโยคก็คือว่าสิ่งที่เราถามเนาะว่าถ้าจีนกับอินเดียเนี่ยรวมตัวกันใช่ไหมแล้วก็จะมีผลอะไรต่อ